Welcome to DJM TV. People, we greet una. Welcome una once again to DJM TV. Make una do well to dey follow us, like, share, and subscribe. As na here we dey bring all the ogbonge news dey come your way o. All of us know this popular comedian wey dem dey call Basket Mouth. He don come out to defend himself o. He don talk say make nobody talk say he want make he be great man. Say he no wan be great man o. Say great men dem dey quick dey kpai. He don talk him reason why he no want make people dey call am great o. I wan play una the video make una hear am from the horse's mouth why he talk this statement. Watch this video reach the end. My friends came to me recently. They asked me, "Man, Basket, why do you always put too much effort to promote your tours? You know, you be great man now. You suppose announce show, make the show sell out immediately." You know, when they call me great man, e offend me small because I no dey like make person dey call me great man. And I tell them straight up, I say, "Guys, don't do it again," because in actual fact, great men no dey live long, especially in our entertainment industry. Most of them no dey live long. Think about it. Michael Jackson, Elvis Presley, Notorious B.I.G., Tupac, Kobe Bryant, The Green, Imole. These guys are great men. You know, pass on. And I tell them, no dey call me great man. I wan live long. Straight talk. I get shows like My Flatmate on African Magic, Ghana Jollof on Showmax, Papa Benji, Inspirational Quote, Bambo and Boniface, The Secret of Lulu. You know, you think say I no fit make these shows dem make dem blow out of proportion? I fit do am. But if you pay attention, none of Papa Benji don hit 2 million streams. It's intentional. I no wan make these shows blow. Na me dey do am by myself. You see, I no wan, this is guys. I dey do am by myself. Even my albums, for my music lovers, I don drop three albums, from Yabas to Horoscopes to Buru. None of them don stream 500 million streams. You think I no fit make am stream 500 million streams? I no wan be great man. Before you know anything, you don reach 2 billion streams. Hey, Basket is great. Before you know, I know. It's intentional. This one dey say, oh, some people dey ask me, "Man, Basket is supposed to host The Daily Show." I fit host am. Trevor Noah na my small boy. He know. Back then for London, na him waka, one of him manager come, then beg me, say make he perform, make he open for me. Na me tell am say, "Yeah, go ahead." Unfortunately, we no take picture. Like say we take picture, I for show proof. Yeah, but you know, right now, na mouth I dey use dey talk am. I fit host The Daily Show. Una dey see me dey romance, you know, Netflix every now and then. You think I no fit put my special on Netflix? See, I fit put 10, I get the material, and all of them go blow. But I no wan do. It's intentional. I don't want to be a great guy. So these shows wey I dey do, I go dey do skit. Na me wan do am. This I dey catch fun. I fit do me, and na me dey tell Rocko, "Rocko, dey release the ticket small small. I no wan make the show sell out too fast." Because if I just announce show sell out before you know say, "Basket dey sell out show, a great guy." No. This my North America tour wey I dey wan do so. You think I no fit do make all the show sell out? I can do it. But I no wan do am. So all of una wey dey listen now, my guys for Canada, America, no rush go dey buy ticket o. Abeg o. Dey just delay, wait small till like a day to the show. Then you buy your ticket. The show can sell out a day before. Make e be like say person hustle for the thing. Abeg o, now for my music lovers, I know say as I dey talk this thing, some of una go dey think of the album, una wan go stream am. Please don't. Please do not do it, because before now, all of una go rush now. My stream now go just go hit 2 billion. Abeg, if you wan listen, just two, three songs, four, fine now. Just stop am for four songs. Spread am. Don't make me a great guy. Abeg. Una don watch the video finish, una don hear wetin he talk. Wetin una take for this matter? Drop una comment for comment section. No forget to like and share this video. Until we come your way again, always do well to stay safe o. Una do. DJM TV. DJM TV.